Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Часиаты Алинӕ, цыбыртӕй нӕ эфиры. Уӕрӕсейы Сауденджызон флоты бонмӕ Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы уагъд ӕрцыд кросс. Спортивон мадзал уагъд ӕрцыд Сауденджызон флоты торпедон катерты къорды командӕгӕнӕг Хъоцыты Константины номыл. Историон ӕмӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын. Ленингоры поселочы Эрыстауыл дӕрдты музей ӕрцӕудзӕн реставраци Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрты бадзырдты фӕлгӕтты. Паддзахадон драмон театры артисттӕ чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой аргъау «Колобок». Сывӕллӕттӕ артисты хъазтӕй баззадысты райзӕрдийӕ. Хуссар Ирыстоны парламенты депутаттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды советы минӕвӕрттӕ иумиаг къамисы рабадты ӕрдзурдзысты дывӕр ӕмбӕстагдзинады ӕмӕ паддзахадон службӕгӕнджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарстыты фӕдыл, хъусын кӕны закондӕттӕг органы пресс-службӕ. Фӕнд кӕнынц ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бафысгӕ бадзырд ӕххӕст кӕныны фарсты фӕдыл ӕрдзурын. Депутаттӕ ма ӕркӕсдзысты дывӕр ӕмбӕстагдзинады фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ дыууӕ бӕстӕйы хсӕн бафысгӕ бадзырдты фӕлгӕтты. Уымӕй уӕлдай ма къамисы рабадты дзырд цӕудзӕн ӕмбӕстӕгты иуӕй-иу категориты куыстмызд цӕрынӕн иууыл къаддӕр цас хъӕуы, уыцы нымӕцы ӕмвӕзадмӕ скӕныны фӕдыл дӕр, банысан кодтой пресс-службӕйы. Дзырд ма цы фарстыты фӕдыл цӕудзӕн, уыдоны хсӕн ис 1995 азӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны куысты страхон стаж Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр банымайын, афтӕ ма паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджыты пенситӕй сифтонг кӕныны фарстыл дӕр. Ӕрдзурдзысты ма Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды ӕмӕ Хуссар Ирыстоны парламенты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл къамисы радон рабадты ӕмӕ ӕндӕр фарстыты фӕдыл дӕр. Дыккӕгӕм астӕуккаг гвардион скъола хӕссы Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Константины ном. Уый уыд Сауденджызон флоты торпедон катерты къорды командӕгӕнӕг. 13 майы Уӕрӕсейы нысан кӕнынц Сауденджызон флоты ӕфсӕдты бӕрӕгбон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы нысаниуӕгджын бон сӕ иувӕрсты нӕ ахызт скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр. Ӕвзӕр боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕ, ам уагъд ӕрцыд кросс. Советон Цӕдисы хъайтар Сау денджызон флоты торпедон катерты къорды командӕгӕнӕг капитан-лейтенант Хъоцыты Константин Георгийы фырты номыл Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы организацигонд ӕрцыд кросс. Спортивон мадзалы йӕ организацигӕнджытӕ ӕрӕмных кодтой Уӕрӕсейы Сау денджызон флоты бонмӕ ӕмӕ Хъырымы размӕбырст операцийы уӕлахизыл 81 азы сыххӕстмӕ. Сегодня день Черноморского флота, в котором служил Кочев Константин Георгиевич. И поэтому сегодняшний наш забег мы посвящаем Великой Победе и нашей гвардейской второй школе. Ура! Ура! Кроссы ӕвзонг хайадисджытӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ зӕгъынмӕ ӕмӕ сӕ фарсмӕ балӕууыны нысанӕн скъоламӕ ӕрбацыд Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Спортивон мадзалы хайад райстой астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ, ӕдӕппӕтӕй ӕвдайы бӕрц. Маршрут цыд цыппар сӕйраг уынгыл: Харебаты Исахъы, Хъоцыты Грийы, Абайты Вассойы ӕмӕ Джиоты Аланы проспекттыл. Гӕбӕраты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Кросы хайадисджытӕн ӕмӕ организатортӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты хъӕбатырдзинад ӕмӕ рухс ном хъахъхъӕныны тыххӕй. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид ахӕм мадзал традицион куы суаид ӕмӕ йӕм ӕндӕр скъолатӕ дӕр куы ӕрбаиу уаиккой. Кӕй тыххӕй ӕрцыд йӕ бон уӕ соревнованитӕ, уыдон сымах тыххӕй сыппар аз цъыфты дӕр уыдысты, уазалы дӕр, малчы дӕр сарӕзт, цӕмӕй уын алчы дӕр уа абон, цӕмӕй уат, ма макуы фӕфӕсмон кӕнут, ма цалы хатт дӕр хъуыды кӕнут, ма ӕрмӕст соревнованиты нӕ, фӕлӕ сын сӕ нӕмттӕ макуы ферох кӕнут, ма цалы хатт дӕр сын кад кӕнут. Иууылдӕр абон сты победительтӕ. Чи рамбылдта, иууылдӕр, иууылдӕр стут победительтӕ. Абон чидӕриддӕр рахызти, ма ноджыдӕр спорт у, шорт спорт у, сомбон ма заниматься кӕнут спортӕй. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Хорзӕхтӕ сын лӕвӕрдтой горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг, скъолайы директор Ольга Михайлиди ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнинаг, рог атлетикӕйы фадыджы дӕсны Джиоты Марат. Сегодня, наверное, небо нам послало такое испытание, чтобы мы поняли, что победа – это не хорошая погода и удачные условия. Победа, она идет всегда вопреки и с усилиями определенными, вместе, плечом к плечу. Сегодня эта погода даже лучше, что могло быть, потому что мы доказали, что мы можем в любую погоду. Еще раз вас поздравляю с сегодняшним днем. И, наверное, этот дождик тоже как послание с Черного моря к нам сюда, в горы Осетии. Скъолайы директор ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы азӕй фӕстӕмӕ ахӕм кросс уагъд цӕудзӕн алы аз дӕр ӕмӕ суыдзӕн традицион. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейаг ведомствӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн ӕмӕ республикӕйы хицауадӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы цы хӕсты цытӕн мысӕн мадзал Уӕлахизы символы эстафетӕ ауадзынмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. Дӕ хайадист, дӕ хъару, патриотизм ӕмӕ хъӕбатыр ивгъуыды фӕдыл хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕныны фӕндон стыр хайбавӕрд сты иудзинады ӕнкъарӕн фидардӕр кӕныны ӕмӕ нӕ фыдӕлты рухс ном арыны хъуыддаджы. Хъайтартӕн кад кӕнын, историон рӕстдзинад ӕмӕ патриотон ӕнкъарӕнтӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ стыр у дӕ хайбавӕрд, дзырдӕуы бузныджы фыстӕджы. Стыр бузныг, нӕ иумиаг уӕлахизыл иузӕрдион кӕй стут, уый тыххӕй. Зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнӕм Стыр Уӕлахизыл 80 азы сыхӕсты фӕдыл. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы дарддӕры ӕнтыстыты, ӕнӕниздзинад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы арӕнгӕрон службӕйы арфӕйы фыстӕджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ацы аз марты мӕйы республикӕйы культурӕйы министр Зӕгъойты Рада кусӕгон балцы уыд Мӕскуыйы ӕмӕ фембӕлд йӕ коллегӕ Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министр Ольга Любимоваимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цы фарстытыл цыд, уыдонӕй сӕ иу уыд историон ӕмӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл. Приоритетон проекты нымӕцы уыд Ленингоры поселочы Эрыстауы ӕлдӕртты музей бахъахъхъӕнын. Объектӕн ис егъау историон ӕмӕ культурон нысаниуӕг. Дыууӕ министры фембӕлды фӕлгӕтты бадзырдтой Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрадӕй кӕй ӕрцӕудзысты специалисттӕ, цӕмӕй саргъ кӕной музейы бӕстыхайы уавӕрӕн. Ахӕм ӕмвӕзады специалисттӕ махмӕ республикӕйы нӕй, банысан кодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. В числе приоритетных проектов тогда же, вот во время нашей рабочей встречи, мной был озвучен приоритетный проект. Это музей Ксанских Ереставов, который расположен в поселке Ленингор. И тогда же мы договорились, я представила предложение коллеге о том, чтобы Министерство культуры помогло нам с проведением оценочных работ. Культурӕйы министрад ныридӕгӕн дӕр фыстӕг арвыста Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрадмӕ музейы уавӕры фӕдыл ӕппӕт информациимӕ. Ныр Уӕрӕсейы Ростосэкспертиза-йы специалисттӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ культурон цыртдзӕвӕны объект цы уавӕры ис, уымӕн лӕмбынӕгӕй саргъ кӕныны тыххӕй. Мы приложили все фотографии, историческую справку, всю информацию о том, в каком состоянии на сегодняшний день находится этот объект. Очень важный для нас и с точки зрения нашей истории, и с точки зрения нашей культуры. Махӕн бар нӕй, цӕмӕй бауадзӕм астӕуккаг ӕнусты цы культурон объект арӕзт ӕрцыд, уый ныппырх уа, банысан кодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Это первый этап, этап такой ознакомительный, оценочный. И очень хочется надеяться, что вот вслед за этим этапом последует этап восстановления этого объекта, потому что мы сегодня не можем позволить на наших глазах разрушиться такому уникальному объекту. Культурон цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынады ахсджиаг къахдзӕф у культурӕйы историон хъуыдыкӕнынад ӕмӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын. Чертхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. 1970 азты Цхинвалы районы Додоты хъӕуы ӕвӕрд ӕрцыд цырт ацы хъӕуӕй фронтмӕ чи ацыд, уыдон номыл. Алы аз дӕр ардӕм ӕрбацӕуынц хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ скад кӕнынц сӕ хъӕбатыр фыдӕлтӕн. Цырты раз уагъд фӕцӕуынц алыхуызон мысӕн ӕмӕ кады мадзӕлттӕ. Традицимӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы Додоты хъӕуы цӕрджытӕ сӕ райгуырӕн хъӕуы сарӕзтой ӕнӕмӕлгӕ полчъы цыд. Хъӕуы ис 1945 ӕмӕ 1945 азты фронтӕй чи нал сыздӕхт, уыцы хъӕуы цӕрджытӕн цыртдзӕвӕн. Уый у советон салдаты фӕлгонц. Постаментыл та фыст сты, чи фӕмард, уыцы хӕстонты нӕмттӕ. Махӕн зынаргъ сты, чи фӕмард, уыцы хъӕбатыр хӕстонтӕ. Ӕмӕ нӕ бон цы уа, уый бакӕндзыстӕм, цӕмӕй сӕ нӕмттӕ кадимӕ баззайой адӕмы зӕрдӕтыл, банысан кодта организатортӕй сӕ иу Санахъоты Федыр. Уыцы хӕсты хайад райстой Додоты фӕсивӕд дӕр. Сылгоймӕгтӕ дӕр зынди хӕсты быдыры ӕмӕ фӕцыдысты, уагътой сӕ райгуырӕн хъӕуы, сӕ райгуырӕн уӕзӕг ӕмӕ фӕцыдысты сӕрибары тохмӕ, сӕрибары сӕрыл тохы быдырмӕ. Тохы быдыры активон хайад райстой Додоты фӕсивӕд. 102 бӕлццоны алчидӕр сӕ иуӕй иннӕ хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй цы йӕ хъуыддаг сыххӕст кодта тыхджындӕрӕй. Уыдис нӕм ахӕм командиры батальонтӕ уыдис, уыдиджы часты хистӕр Санахъоты Герсан, уыдиджы ӕгъдауыл хӕсӕг хӕсты быдыры мидӕг сӕхи равдыстой номзыдӕй, рӕсугъдӕй, сӕ ӕгъдӕуттӕ сӕм ӕмбӕлди, сӕ куыст сӕм ӕмбӕлди, уыдон бакодтой. Маршы хайадисджытӕ ссыдысты Додоты хъӕуы цы сӕрибархӕссӕг ӕфсӕддоны цырт ис, уымӕ. Сӕвӕрдтой йыл дидинтӕ, сывӕллӕттӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Хистӕртӕ та дзырдтой, уыцы хъӕуӕй рацӕуӕг ӕфсӕддонты ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фронты чи хӕцыд, уыдон тыххӕй. Алы хӕдзары Додоты хъӕуӕй нӕ хӕдзары фӕндагӕй дӕр цыппар адӕймаг ацыди хӕсты быдыры. Сӕфтыл нымад цыдысты Раджы уымӕй ссардтам ивӕнджы йӕ Эдебедӕм Сергей Саратовской областы Саратовский могилайы ӕрсыди мӕ уыдтӕн мӕнӕ дыууӕ-ӕртӕ къуыри размӕ. Ирон адӕм чи зоны, исчи агурынц, ӕцӕг Ӕртох кодтой рой, роди, сӕ сӕр радтой уыдон цӕмӕй ӕхсӕрӕм сывӕллӕттӕ сӕруйджы бӕхӕй Сӕр мын афтӕ ӕвзӕр ссыди, афтӕ хӕстӕ Тынг фӕнды цӕмӕй сабырдзинад. Сывӕллӕттӕ радзырдтой номдзыд ирон фыссӕг Гаглойты Владимиры уацтӕй скъуыддзӕгтӕ. Уымӕн ацы хъӕуӕй тохы быдыры чи уыд, уыдон тыххӕй бирӕ мысинӕгтӕ ис. Цырты фарсмӕ ис уӕлмӕрд, уым ныгӕд сты Додоты хъӕуӕй советон ӕфсадмӕ чи ацыд, уыцы салдаттӕ ӕмӕ офицертӕ ӕмӕ ма фыццаг дунеон хӕсты хайадисджытӕ дӕр. Едут танки и ракеты, маршируют строй солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют. Фейерверки взлетают с неба, рассыпают там и тут. Додоты чысыл хъӕуӕй фронтмӕ ацыд 130 адӕймагӕй фылдӕр. Цӕрджытӕ стыр кад кӕнынц се мхъӕуккӕгтӕн. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фронты сӕ цард ӕмӕ се нӕниздзинад чи радта, уыдонӕн. Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон драмон театры артисттӕ ацы бонты чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой аргъау «Калабок». Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд мадӕлон ӕвзагыл. Режиссер ӕмӕ артисттӕ бацархайдтой, цӕмӕй сабитӕ аргъау бамбарой ӕмӕ дзы сӕхицӕн хорзӕй исты рахӕссой. Фыццаг аргъгӕнджытӕ аргъауӕн систы сывӕллӕтты цӕхӕрадон «Золотой ключик»-ы хъомылгӕнинӕгтӕ. Абон спектакль ӕвдыст ӕрцыд сывӕллӕтты цӕхӕрадон «Золотой ключик»-ы хъомылгӕнинӕгтӕн. Аргъауы мад йӕ дыууӕ ӕгоммӕгӕс фыртӕн дзуры Калабокы аргъау. Уый йемыдзаг у музыкалон номыртӕ ӕмӕ диссаджы хабӕрттӕй. Чысыл сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, уый бӕрӕг уыд сӕ хъӕлдзӕг цӕсгӕмттыл. Спектаклӕвӕрӕг режиссер у Бӕгъӕраты Иринӕ. Цӕмӕй спектакль чысыл сценӕмӕкӕсӕджы зӕрдӕмӕ фӕцыдаид, уый тыххӕй цӕгатирыстойнаг режиссер Бӕгъӕраты Иринӕ лӕмбынӕг бакуыста алы лыстӕг хайыл дӕр. Уыдон нымӕцы уӕлӕдарӕс, декорацитӕ, музыкӕ ӕмӕ хореографи дӕр. Артисттӕ та сӕхи рады ӕппӕт дӕр сарӕзтой, цӕмӕй сабитӕ аргъауӕй алцыдӕр бамбарой. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ театры къухдариуӕгад кӕй архайы ирон аргъӕуттӕ цӕттӕ кӕныныл. Премьера сарӕзтам сывӕллӕтты рӕвдауӕндонӕн. Цӕмӕй мах ахӕм хуызы рауайа, цӕмӕй театр йӕхӕдӕг уазӕгуаты цӕуы, нӕуи куыд вӕййы сывӕллӕттӕ сӕнч махмӕ, ныр та афтӕ бафӕлвӕрдтам, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх рацыдис, афтӕ сын ӕнцондӕр у, махӕн дӕр ӕнцондӕр у, раст зӕгъгӕ. Дарддӕр нӕ фӕнды кӕмдӕриддӕр горӕты, районты ис гӕнӕн равдисын сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕви хуымӕтӕг клуб уӕлдай нӕу, кӕмдӕриддӕр нӕм ис сывӕллӕттӕ, уыдонӕн ӕргом равдисӕм, цӕмӕй нӕ Нӕ сывӕллӕттӕ асин кӕной. Ирд ӕмӕ цымыдисон спектакль чысыл сценӕмӕкӕсджыты ахаста аргъӕутты дунемӕ, цыран уыдон фембӕлдысты хъӕлдзӕг персонажтимӕ, руварс бирӕгъ, тӕрхъус ӕмӕ арсыл. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйраг персонаж Къалабокыл. Скъолайы агъоммӕйы сывӕллӕттӕ федтой Къалабок куыд тезгъо кӕны хъӕды ӕмӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕны рӕстдзинад, уӕндондзинад ӕмӕ зын уавӕртӕй рахизыныл. Спектакль понравилось, когда лисичка выходила. И когда она пела песню свою. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ фӕцыдис. Просто худогодис ма все. И медведи, и зайчики, и лисички, и колобок. Ну, и, ну короче, все актеры. Садики будут спектакли такие показывать, я еще раз приду. Ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр ноджыдӕр фӕнд кӕнынц сӕ репертуар фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Оттаты Алена Коцты Аида Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Тыхст уавӕры бахауӕг адӕймаджы фарсмӕ балӕууын хӕрзиуӕгон хъуыддаг у, уӕлдайдӕр дзырд нӕниздзинадыл куы цӕуа, уӕд. Ахӕм адӕмӕн баххуыс кӕныны нысанӕн нӕ республикӕйы активисттӕ арӕх фӕуадзынц алыхуызон хӕрзаудӕн акцитӕ. Фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты ныр дӕр, сӕ ӕххуысы къух фӕдаргъ кодтой чысыл Лалыты Ульянамӕ. Цхинвалы уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт 11-аздзыд Лалыты Ульянӕн баххуыс кӕныны нысанӕн, кӕцыйӕн бабӕлвырдгонд ӕрцыд сӕрымагъзы стӕмхуыз карз низ. Мадзал сорганизаци кодта зындгонд хуссар-ирыстойнаг зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт. Концерты хайад райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг артисттӕ, уыдон нымӕцы ӕвзонг зарӕггӕнӕг Хъодалаты Миленӕ дӕр. Нет меня, где дым волос не затуманит белый день, где сосны от янтарных слез, где сосны от янтарных слез утрет заботливый аллей. Концерты программӕмӕ хаст ӕрцыдысты куыд зындгонд хидтӕ, афтӕ премьерон зарджытӕ дӕр. Сыххӕстгонд ма ӕрцыдысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты номыл зарджытӕ. Ныры рӕстӕджы сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы хӕцы Ульянайы фыд дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕхцондзинад райстой адӕмон инструментты оркестр Айзӕлды, хореографион ансамбль Сӕрмӕты ӕмӕ адӕмон инструментты ансамбль Удварны арӕхстдзинадӕй. Ӕрвылм кӕнын Иры фӕсивӕд, Ныфсы хицау чидӕриддӕр у, Хӕсты быдырӕй ӕгасӕй чи ӕрлӕууыдис мӕ фарсмӕ, уый ӕфсымӕрӕй хӕстӕгдӕр у. Ирон дыгурон къуыдайраг, туаллаггӕнон ма чысайнаг, уӕллагкоймаг цӕринаг мын у. Хӕрзаудӕн концерт сорганизацигӕнӕг Лалыты Альберт стыр бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ акцийы хайадисджытӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сымахӕн абон рӕстӕг кӕй ссардтат, нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕудыстут ӕмӕ кӕй ӕрбаздыстут нӕ хӕрзаудӕн концертмӕ. Стыр бузныг уын. Ноджы мӕ фӕнды бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын, чидӕриддӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕуди, цӕмӕй нӕ концерт сырӕза, алкӕмӕн дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Ульянайӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы сыстӕниз уа, ӕййафон дын дунескӕнӕг стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Ныфс мӕ ис мӕ абоны концерт уӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕуджы. Бузныг. Уӕлдай зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр рауад чысыл чызг цы лӕвар бакодта, уый. Уый ӕрӕмбырд кодта ӕхцатӕ ӕмӕ йӕ фӕндыд йӕхицӕн телефон балхӕнын. Фӕлӕ Ульянайы уӕззау низы тыххӕй базонгӕ сфӕнд кодта уыцы ӕхцатӕ уымӕн раттын. Ульянайы нана бузныджы ныхӕстӕ загъта концерт сорганизацигӕнджытӕн ӕмӕ сӕм ӕххуысы къух чи фӕдаргъ кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Концерт уагъд ӕрцыд культурӕйы министрады ӕххуысӕй. Чертхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Традицион ссис зындгонд гоймӕгты номыл спорты алыхуызон хуызтӕй турниртӕ ӕмӕ ерыстӕ уадзын. Ныр дӕр та самбойӕ уагъд ӕрцыд турнир Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Константины рухс ном ссарыны нысанӕн. Хайад дзы райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕвзонг спортсментӕ. Фыццаг хатт турниры сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой чызджытӕ дӕр. Лӕмбынӕгдӕр нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕй репортажы. Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Константины рухс ном арыны нысанӕн самбойӕ ӕрвылазон турниры фӕбӕрӕг сты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны тыхджындӕр спортсментӕ. Ерысты хайад райстой 200 спортсмены бӕрц, уыдон сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой сӕ кармӕ гӕсгӕ ӕртӕ ӕмӕ сӕ уӕзмӕ гӕсгӕ та дыууын цыппар категоритӕ. Хайадисджыты ӕхсӕн ӕрмӕст лӕппутӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ма чызджытӕ дӕр. Уыдон фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты нӕдӕр тыхӕй, нӕдӕр техникӕ. Турнир байгом кӕныны цытджын церемонийы хайад райстой спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Зассеты Алан. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта турниры турнир сорганизацигӕнджытӕн ӕмӕ банысан кодта, ерысты бирӕ хайадисджытӕ кӕй уӕд, уый. Тынг ӕхсызгон мын у абон ахӕм хъайтары номыл кӕй сӕнч ашы ерыстӕм ӕрӕппӕт фӕсивӕд кӕй ӕрбамбырд. Стыр Аллахисы тыххӕй мӕ фӕнды арфӕ кӕнын президенты номӕй ӕмӕ бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ организаторты, турниры организатортӕн. Дарддӕр ма мӕ фӕнды нӕ сӕгаттаг ӕфсымӕртӕн бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын алыхатт дӕр кӕй ӕрсӕуынч мӕ кӕй райсынч хайад нӕ ерыстӕм. Уый фӕстӕ Зассеты Алан паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта цӕгатирыстойнаг тренертӕ. Уыдон ӕрвылаз дӕр ацы турниры райсынц активон хайад. Афтӕ ма сын ис стыр хайбавӕрд Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы спортивон организациты хсӕн ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕныны хъуыддаджы. Почетной грамотой президента Республики Южная Осетия награждается Тедеев Феликс Махарбекович. Козаев Алан Сламбекович. Хугаев Юрий Сосланович. Ацы тренертӕ ма се стыр куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Хъазахъхъӕгты Цӕдисы Федерацийы сӕйраг управленийы майдантӕй дӕр. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кӕныны церемони. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ иууыл хуыздӕрыл нымад ӕрцыдысты самбойӕ Дзауы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон рамбылдтой аст сыгъзӕрин дыууӕ ӕвзист ӕмӕ ӕхсӕз бронзӕ майданы. Мадзал бӕрзонд ӕмвӕзадыл сорганизаци кӕныны тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер самбойӕ Цӕгат Ирыстоны сӕйраг тренер Хуыгаты Юрий бузныджы ныхӕстӕ загъта турнир сорганизаци кӕнджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, алы хатт дӕр райзӕрдӕйы хайад райсы ацы ерысты. Алы аз дӕр тынг ӕхсызгонӕй сӕвӕм ацы турнирмӕ, уымӕн ӕмӕ Хъоцыты Константин герой России, нӕ хистӕртӕ стыр ӕгъдаумӕ стыр кад радтой, цӕмӕй абон нӕ кӕстӕртӕ мӕн ахӕм ерыстӕ аразой. Зӕгъын ма мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын президентӕн Гаглойты Алан кӕсӕд саккаг кодта кады гӕххӕттӕ махӕн нӕ куыстӕн. Мах тренертӕ Цӕгат Ирыстоны алыхатт дӕр тынг ӕхсызгонӕй фӕсӕм нӕ хъус, уымӕн мӕнӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕ ам ис. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ алы аз дӕр турнир кӕй сорганизаци кӕны Дзауы поселочы хъӕбысӕй хӕсты сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты скъолайы директор Коцты Тамерлан. Знауыры районы самбойы скъолайы директор-тренер Гӕбӕраты Инал та йӕхи рады банысан кодта, гауызыл бӕрзонд конкуренци кӕй уыд, уый. Нӕхӕдӕг нӕхъӕн командӕ ссыдыстӕм иу фондзимӕ цас сывӕллоны бӕрц ссыдыстӕм турнир дзӕбӕхӕн раззагӕй. Ссыдысты тынг бирӕ спортсментӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр, иннӕ районтӕй. Мӕнӕ нӕхи 200 йӕ фылдӕр спортсмены бӕрц хайад исынц турниры. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Хъоцыты Тамерланӕн, алы аз дӕр кӕй сорганизовать кӕны ацы турнир, ацы хъайтары номыл. Ацы аз дӕр та мӕнӕ юбилейный датӕмӕ нӕ ферох кодтам, йӕ дзӕбӕхӕн фӕзадыл уагъд цӕуы. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, самбо у тынг диссаджы спорт. Мӕ кӕй парахат кӕныс, кӕй популяризовать кӕныс, зӕгъ ӕй, мӕ фӕнды хицӕнӕй бузныг зӕгъын. Ерыстӕм спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кодтой дзӕвгар рӕстӕг, алчидӕр сӕ архайдта ӕппӕт йӕ тыхтӕ ӕмӕ йӕ цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад равдисыныл ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, призон бынат бацахсыныл. Заниматься кӕнын уже 7 лет почти. Уарзын ашы вид спорта. Дзӕбӕх. Тынг мӕ фӕнды рамбулой. Я долго готовилась к этому турниру. Мне нравится этот вид спорта. Я хочу поблагодарить своего тренера Юрия Сосланович. Мне очень понравился этот вид спорта из-за бросков. Это очень красивый вид спорта. Сперва ходила на танцы, мне не понравилось. Я маме сказала, что это не мой спорт. Я пошла на самбо, мне очень понравилось. Мы стремились нашим братьям руку помощи подать. Мадзалы фӕлгӕты ӕрӕмбырд уӕвджыты зӕрдӕтӕ йӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодта Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорь. Кокойты Анжела, Гобозтагуынтӕ, Чертхъоты Регина, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 14 майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕ, сӕст уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 9. Дзауы районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 9. Къуайсайы бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы 8. Ленингоры районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.